Hola amigos, y JJ Figura WWE y este es un nuevo video al canal, así que va a ser un pequeño unboxing de algunas cositas que me llegó, me regalaron. No me las compré yo, sino que me las regaló mi polola, así que vamos a comenzar. Hablemos un poquito sobre estas cositas. Esta figura me llegó, creo que fue la primera semana de marzo, sí. Y el otro no me acuerdo, creo que fue como a las fines de febrero. El 21 de marzo ya vamos a cumplir un año más juntos, vamos a estar de aniversario y me comenzó a regalar estos Funko Pop que está súper bonito. El Sargento Slaron, que si mal no lo recuerdo lo compramos cuando estaba en oferta. Como lo vieron en el video, estaba súper barato, estaba a 5.990. Si son de Santiago lo compré en el Costanera Center. Fuimos a hacer unos envíos donde trabajo, todos los jueves hacemos envíos y martes. Y como salí temprano en la casa, tuve la oportunidad de ir a ver qué había de bueno. Y estaba me lo regaló porque ya vamos a cumplir, como digo. Este video lo estoy subiendo antes, sí, pero lo quería mostrar, que está súper bonito, como le digo. Actualmente ya me gustan los Funko Pop. Antiguamente no me llamaba la atención, pero ahora sí los quiero tener todos. Y nada amigos, ya me compré el Funko Pop, espero que está súper bonito. Es el segundo, la semana pasada me compré el Sargento Slaron, estaba a 5.990, estaba súper barato, súper en oferta. Y ahora me compré a Vince McMahon, todavía hay algunos que están en oferta como Ronda Rocks, Kurangel, varios que están en oferta, pero ya los tengo en la colección, ya los tengo repetidos. También está Kofi Kingston. Y no me los quería comprar porque, como le digo, ya los tengo, ya no quiero tener más repetidos, porque tengo algunos que quiero vender y no los he podido vender. Me los regaló mi polola, así que está ahí buscando unas cositas para ella, y ya son como las 10:30 y sí, recién voy a ir para La Vega, pero estamos cerca, estoy en el Costanera Center y donde trabajo queda súper cerca, está en el Metro León, así que... Había muchas cositas que estaban en oferta también de Marvel Legends,
otros Funko Pop, pero vamos con los de la W solamente. Ahí está mi bolola, fue la que me compró. Le da un poquito de vergüenza salir en los videos, pero ya estamos de aniversario, creo que nos queda como 2 semanas, algo por ahí. Y por eso fue lo que me regaló. Espero que se vengan más Funko Pop, espero que se vengan grandes videos. Quiero comprarme también un cinturón tamaño real, pero todavía no tengo el que quiero, no tengo decidido cuál es el que me quiero mandar a hacer en Pakistán. Así que estoy súper emocionado, ya tengo el segundo POC. Durante la semana comencé bien el mes, porque este video lo estoy grabando así el 1 de marzo. Hoy día comienza el 1 de marzo y hoy día lunes. Y nada, estoy emocionado con el Funko Pop. Espero que salgan más en oferta, porque yo solamente aprovecho cuando hay ofertas, así que nada. Y el segundo que me compró fue este Vince McMahon, que igual yo cuando salí de Google lo había visto que estaba en oferta, pero cuando yo pregunté no estaba. Después volví a ir la segunda semana después y lo compramos. Estaba escondido, pero escondido de entre los Funko Pop. Estaba como muy último, estaba como en el segundo piso, pero escondido. Y yo pensé que no iba a estar porque pasó como más de 10 minutos, lo estaban buscando y nada. Hasta que llegaron la última fila, me encontré la figurita y estaba ahí, está súper bonito. Igual lo compré en oferta. Mucha gente se preguntará, oye, ¿por qué lo compras en oferta? Claramente, ejemplo, te voy a dar un ejemplo. Si eres coleccionista, y espero que lo tomes muy bien, si hay una figura como de Finn Bray Wyatt, que primero está en, si eres chileno, está en 65.000 pesos, ¿te lo vas a comprar a ese precio? ¿O vas a esperar que salgan más figuras y vas a esperar que el primer de Finn que costaba en 65 baje a 45 o a 35? ¿Qué piensas tú? Yo esperaría que salgan más figuras, aunque me tarde 1, 2 meses, medio año, pero prefiero que ahorrarme unas luquitas más, unas moneditas más para comprarme más figuras. Y por eso siempre espero las ofertas de GoPlay, porque siempre están baratas. Y por último, este John Cena, este pequeño peluche que no se parece a John Cena, pero está con la vestimenta, el short, las muñequeras, el gorro de Cena. Y me lo regaló, así que estés bienvenido. Se une un poquito más a la colección, no sé cuánto le costó, yo creo que lo compré en la feria, si mal no me equivoco, porque no lo he visto ni en las páginas. Y estos son algunos de los Funko Pop que estaba acá en ese Vince McMahon serie 53 y este Sargento Slaughter serie 54. Espero que vengan más Funko Pop, espero que conseguirme muy pronto el de Eddie Guerrero, el que salió, no sé si lo vieron, como está apareciendo en la pantalla. Está súper bonito, yo creo que me voy a comprar como dos, uno tenerlo suelto y uno en caja, si es que se da la oportunidad. Lamentablemente, nuevamente nos metemos a segunda fase. Santiago Centro vuelve a cuarentena los fines de semana. Y lamentablemente pierdo la oportunidad de trabajar sábado y domingo en el Bio Bio, que en esos días trabajo y me gano 18 lucas el día. 18 por 2 son 36, entonces eran 36 luquitas que eran bienvenidas, porque ahí iba ahorrando y con eso lo que ganaba el fin de semana, 36 en un mes, eran como más de 100 luquitas. Iba a tener la oportunidad de comprarme otro cinturón tamaño adulto, pero lamentablemente nos metemos a segunda fase, y así que ese cinturón va a tener que esperarse. Espero que esta pandemia pase luego, porque de verdad estoy cansado de verdad, ya estoy estresado con la mascarilla. Espero que ustedes igual, creo que entienden que ya mucho andar ocupando la mascarilla, pero
Así estamos. Pero nada, amigo, espero que te haya gustado el video. Si es así, apóyame con un like. Si no, será hasta la próxima. Si es primera vez que ves uno de mis videos, no te olvides suscribirte a mi canal apretando el clic de la campanita para que YouTube te avise cuando suba un nuevo video, nuevo contenido al canal. Y si aún no me sigues en mi Instagram, el que está apareciendo en pantalla, te lo dejaré en el link de la descripción para que vayas ahí y me sigas, porque ahí subimos mucha información, nos subimos encuestas. Me puedes mandar mensajes si te quedó alguna duda, alguna pregunta que me quieras hacer. Dejar mi Instagram en la descripción para que vayas ahí y me sigas para responderte todas las preguntas que quieras. Y nada, amigo, espero que te haya gustado el video. Si es así, apóyame con un like. Y si no, será hasta la próxima. Nos vemos, hasta pronto. Yeah, you wanna go?